Ih ndorm lengc jeiv nyei yie gorngv taux norm hoc-dauh oc, Tin-Hungh nyei zien en yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Naaiv Bide ganh gorngv oc, yiem Da'yietv Bide Sou da'5 zaang 12 yiemc naaiv ninh gorngv taux naaiv se zien en. Liuz nor jiex daaih duqv camv norm leiz-baaix, buo norm leiz-baaix mbuo hoqc taux, da'yietv norm leiz-baaix mbuo hoqc taux oc, weic Tin-Hungh nyei en mbuo maaih wuonv. Liuz jiex daaih wuov norm buoqc zaangc hnoi oc, mbuo gorngv weic Tin-Hungh nyei en mbuo zoux cing-nzengc. Ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv weic Tin-Hungh nyei en mbuo oix zuqc mbuoqc. Tin-Hungh nyei zien en yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Naaiv se domh hoc-dauh. Ih hnoi benx da'faam wuov ginc gorngv taux gorngv weic Tin-Hungh nyei en mbuo oix zuqc mbuoqc. Janx nyei waac gorngv The True Grace of God naaic mbuo nyei series. Mv baac mbuo nyei title ih hnoi oc, Submission in God's Grace. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 12 yiemc mingh taux da'3 zaang 12 yiemc. Ndaauv deix nyei mv baac naaiv yie doqc nyei mv baac liuz deix gorngv cou deix mv baac yie doqc muonc nyei. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi daaih mbuo juangc jienv doqc oc. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 12 yiemc. Meih mbuo yiem naaiv, yiem maiv sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh mbuo, ninh nyei lingc gauh hlo jiex, yaac oix zuqc muangx jien fouv nyei waac. Hungh diex orn jien fouv daaih dingc zoux dorngc mienh nyei zuiz, yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. 16 yiemc. Meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. 18 yiemc. Meih mbuo zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc ganh nyei ziouv yaac taaih ninh. Maiv zeiz kungx mbuoqc hnyouv longx hnyouv ndaauv wuov deix hnangv, liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc. Se gorngv mienh siouc maiv horpc zuqc siouc nyei kouv naanc, yaac diev jienv weic hiuv duqv se ei Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh ziouc ceng wuov dauh. Se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev, zuqc mborqv yaac longc noic diev, naaiv maaih haaix nyungc haih ceng? Mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo. 21 yiemc. Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv ziouc zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Giduc maiv baamz jiex zuiz. Ninh zuqc mienh gorngv doqc yaac maiv longc waac doqc dau. Mienh bun ninh zuqc kouv, ninh yaac maiv gorngv oix jauv siouh. Ninh zorqv ninh nyei sic jiu bun Tin-Hungh, dongh baengh fim nyei siemv mienh wuov dauh. Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh, mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Da'3 zaang da'1 yiemc. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Yaac fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh mbuo oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux. Weic zuqc nqox buatc yiem auv zoux nyei nyungc zeiv maaih hnyouv, taaih yaac cing-nzengc nyei. Meih mbuo zorng nzueic maiv dungx kungx zorng beih zaangc, gitv mba'biei-mbinx, zorng jiem zorng nyaanh, zuqv ciouh zuqv dunc nyei lui-houx. Daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc, ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic. Zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh sienx kaux ninh wuov deix m'sieqv dorn hnangv naaiv nor zorng nzueic. Ninh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox. Gunv hnangv Selaa muangx Apc^laa^ham nor, heuc Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Se gorngv meih mbuo zoux horpc yaac maiv gamh nziex haaix nyungc, meih mbuo ziouc zoux ninh nyei sieqv. Meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo nyei daux gaux waac. Corc mbuo doqc taux naaiv liuz mbuo juangc jienv daux gaux liuz, aav dangh mbuo mangc taux buo nyungc jauv ih hnoi oc. Mbuo mangc taux weic Tin-Hungh nyei zien en mbuo oix zuqc mbuoqc. Liuz mbuo mbuoqc haaix nyungc, buo nyungc mbuo hoqc taux juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx daaih hoqc taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm dorh yie mbuo haih hoqc taux hnangv haaix nor mbuoqc meih. Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc, weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv mienh mv daan gorngv mbuoqc meih hnangv. Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo zoux gong nyei mienh, yie mbuo hoqc zuqc mbuoqc gong-ziouv. Yie mbuo dorng jaa mienh, yie mbuo zuqc hoqc laanh mbuoqc laanh. Yie mbuo maaih yiem naaiv deic-bung nyei mienh, yie mbuo zuqc hoqc mbuoqc hungh jaa jien fouv. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo haaix nor haih doix-dangc yiem yie mbuo maengc, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei. Zaangc Diex, dorh Ziouv nyei waac daaih longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Naaiv gengh benx lengc jeiv nyei hnoi, benx yietc hnoi dongh Ziouv zorqv daaih bun yie mbuo zorqv ziangh hoc daaih buoqc zaangc meih, ceng meih, taaih meih, muangx meih nyei waac, weic bun yie mbuo haih longc meih nyei waac daaih yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo gauh haih zuangv meih, gauh nitv meih, gauh hnangv meih, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, jiex daaih naaiv mbuo oix juangc jienv biaa norm leiz-baaix juangc jienv hoqc taux norm domh hoc dauh Tin-Hungh nyei zien en yiem mbuo nyei maengc. Liuz jiex daaih wuov i norm leiz-baaix mbuo hoqc taux weic Tin-Hungh nyei zien en mbuo haih wuonv. Weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux oc. Gorngv taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, baeqc baeqc nyei en, mv baac mbuo zuqc zipv ninh nyei en. Se gorngv duqv njoux nyei mienh hnangv haaix nor zoux yiem naaiv seix zaangc? Mbuo jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux duqv njoux nyei mienh mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Wuov zuqc hnoi nor mbuo gorngv hnangv nor duqv njoux mienh mbuo hiuv duqv gorngv weic zuqc Tin-Hungh en mbuo duqv njoux. Duqv njoux mienh mbuo zuqc zuangv Yesu Giduc zoux cing-nzengc. Mv baac yie naaiv seix zaangc ni yie zuqc hnangv nor zoux? Weic Tin-Hungh nyei en oc, mbuo oix zuqc mbuoqc yiem naaiv seix zaangc. Weic zuqc mbuo yiem naaiv deic-bung mbuo maaih hungh, mbuo maaih jien fouv. Weic zuqc mbuo zoux gong nyei mienh mbuo maaih gong-ziouv. Weic zuqc mbuo maaih dorng jaa mienh mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih biauv-ziouv. Zoux mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo hnangv nor mbuoqc dongh deix jauv nor, mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc daaih benx doix-dangc nyei maengc, balance nyei maengc. Mbuo hnangv haaix mbuoqc duqv horpc? Maaih deix oc, ninh mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuoqc dorngc yaac maaih. Mv baac mbuo hnangv haaix mbuoqc duqv horpc oc? Liuz wuov zuqc hnoi nor, lengc jeiv nyei mbuo mangc taux buo nyungc oc. Naaiv benx mbuo nyei da'faam ginc mbuo hoqc taux norm domh hoc dauh Tin-Hungh nyei zien en naaiv, mv baac buo nyungc mbuo hoqc taux. Da'yietv nyungc naaiv, yiem naaiv seix zaangc mbuo yiem deic-bung nyei mienh, mbuo da'yietv jienv jiex mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nor, mv deix buo nyungc mbuo hoqc naaiv mbuo mv haih mbuoqc. Mv baac se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor, mv deix buo nyungc ih hnoi mbuo hoqc nyei mbuo haih mbuoqc nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo zuqc mbuoqc mv deix buo nyungc. So da'yietv nyungc yiem naaiv Tin-Hungh nyei waac heuc taux gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mienh mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa, mbuo zuqc mbuoqc jien fouv nyei mienh. Mv daan hnangv oc, mbuo zoux gong nyei mienh yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, mbuo zuqc zoux gong, mbuo oix zuqc mbuoqc mbuo nyei gong-ziouv. Hnangv zinh ndaangc zoux nouh nyei mienh mbuoqc ninh mbuo nyei ziouv nor, mbuo yaac zoux dorng jaa nyei mienh oc, i hmuangv naaic, zoux auv nyei mienh lengc jeiv oc. Ging-Sou heuc mbuo laanh mbuoqc laanh, mv baac lengc jeiv nyei zoux auv mienh, Ging-Sou njaaux taux gorngv heuc mbuo zuqc mbuoqc nqox, heuc nqox oix zuqc taaih mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei auv. Ih hnoi yie sienx oc, yaac tov Tin-Hungh bun yie njaaux daaih haih doix-dangc nyei. Ging-Sou naaiv ninh mv zeiz gorngv zatv m'sieqv dorn njiec, ninh bouh m'sieqv dorn cingx daaih fih hnangv nyei weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih oc, yiem Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Yie tov Tin-Hungh oc, bun yie njaaux daaih haih doix-dangc nyei, mv pienx yaac mv pien Tin-Hungh nyei waac. Nor bun mbuo mangc taux doix-dangc mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor, zoux nqox nyei gong naaic zuqc hnangv nor, zoux auv nyei gong naaic zuqc hnangv haaix nor. Mv baac ndaangc mbuo hoqc taux naaic oc, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux weic Tin-Hungh nyei en mbuo oix zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv. Weic Tin-Hungh nyei en mbuo zuqc mbuoqc jien fouv fai hungh jaa oc. Bide gorngv nyei waac naaic hnangv nor, ninh gorngv weic mbuo sienx Ziouv. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc mbuoqc oc? Weic zuqc mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, meih mbuo zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh. weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex. Yaac oix zuqc muangx jien fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex orn jien fouv maaih lingc oc, fai jien fouv duqv lingc daaih. Dongh zoux dorngc nyei mienh ninh mbuo zuqc dingc zuiz, mv baac zoux horpc nyei mienh ninh mbuo ceng. Jien fouv nyei gong naaic hnangv nor, zorngv longx nyei jien fouv naaic, horpc nyei jien fouv naaic, se gorngv zoux horpc nyei sic ninh mbuo zuqc ceng, oix zuqc duqv zingh nyeic. Mv baac zoux dorngc nyei naaic ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 13 yiemc taux 14 yiemc ninh hnangv nor gorngv, se gorngv baamh mienh nyei lingc naaic mv doix-dekc Tin-Hungh nyei lingc, hungh diex nyei lingc, deic-bung nyei lingc naaic mv doix-dekc Tin-Hungh nyei lingc naaic, mbuo horpc zuqc ei hungh diex nyei lingc. Mbuo yaac horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac oc, yaac horpc zuqc ei Tin-Hungh nyei lingc. Yesu gorngv oc, mbuo jangx taux hnangv, maaih mienh naaic gaax Yesu, Ziouv aac, gorngv taux siou nzou jauv, siou nzou naaic yie mbuo horpc zuqc siou nzou bun hungh jaa nyei fai? Yesu gorngv, Zorqv norm nyaanh daaih bun yie mangc gaax. Ninh mbuo zorqv norm nyaanh daaih. Yesu naaic gaax, Norm nyaanh naaiv haaix dauh nyei fangx? Ninh mbuo gorngv, O, naaiv Caesar nyei fangx. Ninh mbuo gorngv, Hnangv nor se gorngv Caesar fangx nor, haaix nyungc Caesar nyei bun Caesar, haaix nyungc Tin-Hungh nyei bun Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv, norm zeiv nor, norm nyaanh naaiv hungh zoux daaih oc, hungh nyei fangx nor, ninh mbuo siou nzou gunv bun nzuonx ninh mbuo, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo ziangh hoc, bun mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh. Weic naaiv yiem Matv^taai Sou 22 zaang 15 yiemc taux 21 yiemc oc, Yesu gorngv, Haaix nyungc Silaa Hungh nyei, bun Silaa Hungh. Haaix nyungc Tin-Hungh nyei, oix zuqc bun Tin-Hungh. Se gorngv haaix nyungc deic-bung nyei hungh fai deic-bung nyei zungx fai deic-bung nyei jien fouv fai zoux hlo mienh cuotv lingc daaih mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo zuqc ei jienv. Maaih camv nyei oc, gorngv taux naaic naaic, mbuo saauv mv zaaic lorqc, maaih ziex nyungc nyei hungh jaa nyei lingc naaic. Aa, daaih yie daaih gorngv muonc deix taux hungh jaa lingc. Mv baac yietc nyungc yie oix bun mbuo mangc taux njaaux taux doix-dangc nyei jauv. Se gorngv hungh jaa nyei lingc oc, Ging-Sou heuc mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa, zuqc muangx hungh jaa. Zorngv hungh jaa nyei jien fouv ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo zoux nyei oc, zorngv zoux horpc nyei ninh mbuo ceng, zoux zuiz nyei jauv ninh mbuo dingc zuiz oc. Se gorngv ninh mbuo nyei lingc naaic mv doix-dekc Tin-Hungh waac, mbuo zuqc muangx ninh mbuo nyei lingc. Mv baac se gorngv hungh jaa nyei lingc fai jien fouv liepc lingc daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh biux mengh yiem naaiv Ging-Sou gorngv naaiv Tin-Hungh nyei waac, zorngv hungh jaa zoux nyei sic heuc doix-dekc taux naaiv nor, mbuo mv haih muangx jien fouv, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv Gong-Zoh Sou da'hmz zaang 28 mingh taux 29 mbuo jangx jienv haac, zoux domh sai mienh oc, ninh mbuo zoux jien fouv nyei mienh, gunv ninh mbuo deic-bung nyei mienh, gunv sic nyei mienh. Ninh mbuo mbuox taux gong-zoh mbuo gorngv heuc ninh mbuo mv dungx zunh kuv fienx, mv dungx gorngv taux mbuox mienh gorngv Yesu daic pa'nangh. Yie mbuo hatc meih mbuo, mv deix jien fouv ninh mbuo gorngv, domh sai mienh gorngv, yie mbuo hatc meih mbuo maiv dungx zunh taux Yesu, maiv dungx mbuox mienh taux Yesu. Mv baac sai-gorx mbuo dau ninh mbuo gorngv oc, Bide caux jienv wuov deix sai-gorx mbuo dau ninh gorngv, yie mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, maiv zeiz muangx mienh. Se gorngv haaix nyungc mienh gorngv daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac zuqc douh da'yietv liuz hungh jaa fai mienh gorngv nyei lingc se daaih yiem ga'ndiev hnangv. Zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Lingc naaic haaix nyungc lingc doix-dekc Tin-Hungh waac, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Weic naaiv oc, deic-bung nyei lingc gorngv zuqc nyei mv baac dorngc Tin-Hungh, mbuo mv haih zoux. Deic-bung nyei lingc gorngv mv horpc Tin-Hungh mv baac zorngv zuqc, mv horpc Tin-Hungh oc, zoux daaih heuc mbuo zoux duqv nyei mv baac mbuo mv zoux, weic zuqc naaic mv horpc Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv norm dorngx nyei oc. Se gorngv mv doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz, mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Weic zuqc Lomaa Sou, Baulo gorngv oc, yiem Lomaa Sou 13 zaang da'yietv yiemc taux da'cietv yiemc gorngv, dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc hungh jaa nyei lingc maiv zeiz Tin-Hungh liepc daaih. Ih zanc zoux jien maaih lingc nyei mienh se Tin-Hungh liepc daaih. Hnangv naaic, haaix dauh ngaengc hungh jaa nyei waac, wuov dauh ngaengc Tin-Hungh liepc daaih nyei lingc. Ngaengc hungh jaa wuov deix oix zuqc dingc zuiz. Zoux kuv sic nyei mienh maiv zuqc gamh nziex hungh jaa, se dongh zoux orqv sic nyei oix zuqc gamh nziex hnangv. Maaih leiz gorngv zorngv hungh jaa longx nyei, hungh jaa taaih Tin-Hungh nyei hungh jaa naaic nor, hnangv nor, mienh zoux waaic sic naaic nor gamh nziex, zoux longx sic naaic mv zuqc gamh nziex. Mv baac zorngv hungh jaa waaic hungh jaa nor, ninh mbuo hoic zoux longx nyei mienh. Mv baac naaiv naaic ninh mbuo gorngv zorngv hungh jaa longx nyei taaih Tin-Hungh hungh jaa hnangv nor. Tidatc Sou oc, Baulo mbuox Tidatc njaaux taux baeqc fingx mienh. Baulo gorngv mbuox Tidatc, oix zuqc tengx sienx Yesu nyei mienh jangx jienv ninh mbuo oix zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv gunv. Oix zuqc ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux, yaac liuc leiz ziangx zoux nyungc-nyungc sic. Nzunc baav gengh aqc bun mbuo tongx nimc fai taaih fai muangx jien fouv nyei mienh. Weic zuqc jien fouv nyei mienh maaih deix zoux waaic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic oc. Aqc duqv bun mbuo taaih fai tongx nimc ninh mbuo. Mbuo gorngv, O, mv dauh mienh ndongc naaic waaic, heuc mbuo zuqc muangx hungh jaa, muangx ninh mbuo gorngv waac naaic, mbuo hnangv nor oc. Mbuo mv taaih dauh mienh oc, mv baac mbuo zuqc taaih dongh lingc, deic-bung nyei lingc, taaih ninh zoux nyei gong-mengh. Janx nyei waac gauh kuh gorngv deix oc, mbuo mienh waac gauh aqc duqv gorngv. Jien fouv nyei mienh oc, ninh mbuo zoux waaic, aqc duqv bun mbuo taaih, aqc duqv bun mbuo tongx nimc, aqc duqv bun mbuo muangx. Mv baac mbuo oix zuqc tongx nimc taaih caux mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo nyei gong-mengh fai ninh mbuo deic-bung nyei lingc. Maaih camv nyungc hungh jaa liepc daaih nyei lingc oc, dongh Ging-Sou mv gorngv taux, liemh mv dorngc Tin-Hungh nyei waac oc. Yie haiz jangx yie zueiz jienv haiz mbuo gorngv taux gorngv mbatc mbiauz jauv oc. Naaic yietc nyungc benx yietc nyungc duqv. Ging-Sou mv gorngv taux gorngv, Ging-Sou naaiv mv maaih taux gorngv heuc mbuo mbatc mbiauz zuqc longc license oc. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei lingc naaic janx hnangv nor gorngv, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor mbuo zuqc ei jienv. Ging-Sou naaic mv gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc niouv cie ndongc haaix siepv yiem ndau oc. Weic zuqc zinh ndaangc ziouc naaic mv niouv cie, mv baac zorqv hungh jaa gorngv niouv taux haaix siepv mbuo zuqc ei jienv wuov. Zorqv mbuo niouv jiex ndaangc mbuo daaih zuqc janx zorqv mbuo zuqc hoic aqv. Da'hnangv fih hnangv nyei oc. Jiex ndau jauv buatc dangh siqv janx gorngv zuqc dingh, mv baac yangh deix mbuo longc qaqv jiex oc, jiex dangh janx ziux fangx meih nor daaih 500 ndorn nyaanh zuqc ndortv naaic oc. So naaic yie gorngv nyei eix leiz naaic maaih ziex nyungc lingc dongh Ging-Sou naaic ninh mv gorngv taux, mv baac deic-bung gorngv jienv, mv gorngv taux yiem Ging-Sou yaac mv dorngc Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo zuqc muangx nyei. Yie gorngv camv nyungc nyei lingc nyei, ninh gorngv taux nyungc-nyungc naaic maaih lingc yiem naaiv lungh ndiev naaic. Mbuo mangc mbuo nyei maengc naaic maaih nyungc maaih lingc maaih leiz maaih principle maaih eix leiz goux jienv mbuo nyei. Yiem naaiv seix zaangc naaic hnangv nor nyei. Mbuo yiem deic-bung naaic mbuo maaih deic-bung nyei lingc oc. Mbuo buatc nyei yiem naaiv guoqv mbuo maaih guoqv lingc, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih Meiv Guoqv lingc, niouv cie yaac maaih cie nyei lingc, mingh saauv lomc yaac maaih cie lomc. Ging-Sou naaic mv gorngv taux gorngv mbuo mingh buonv mbopv naaic longc duqv biei dauh oc, mv baac hungh jaa ninh hnangv nor gorngv weic zuqc ninh mv oix bun mienh buonv zutc, ninh mbuo bun jienv dieh doic mienh naaic maaih nyanc nyei nyungc, ninh mbuo cuotv naaic hnangv nor. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ei jienv naaic fih hnangv nyei oc. Gomv biauv naaic meih ganh nyei ndau meih ganh maaiz daaih dorngx oc. Mv maaih dorngx gorngv gomv biauv zuqc mingh heuc hungh jaa bun kuaaiv sou meih, oix zuangx norm dongc heuc hungh jaa bun norm sou meih. Mv baac weic zuqc ninh mbuo bun sou meih nzauh jienv oc, meih gomv horpc daaih, nziaaux hlo daaih buonc daaih haih ngatv zuqc meih. Nzauh jienv meih goiv zoux meih dorngx, zoux waaic meih dorngx liuz bun meih nyei laangz zong mienh nyei biauv jaax-zinh haih ndortv. Mv oix bun mienh hnangv nor zoux daaih hoic meih. So ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei. Mv daaih gorngv mingh ndoqv mingh nyungc-nyungc, nyungc-nyungc naaic maaih lingc nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gengh zuqc mbuoqc mv deix jauv oc. Mbuoqc naaiv tengx duqv mbuo nyei oc, simv duqv ziex nyungc. Hnangv mbuo maaih deix mienh mbuo niouv duqv cie duqv 20 hnyangx mv duqv jiex ticket oc, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc. Janx gorngv niouv ndongc haaix mbuo daaih niouv ndongc haaix, mv gunv mbuo ndongc haaix huaang mv baac mbuo daaih niouv horpc nyei. Janx nyei lingc hnangv nor zoux mbuo daaih zoux mbuo daaih mv zuqc ndortv ndorn nyaanh. Hnangv mbuo niouv siepv deix huaang deix mienh nor, lauh lauh 500 ndorn, lauh lauh 500 ndorn, zuqc ndortv deix nyaanh. Zorqv mbuo mv muangx naaic Ging-Sou naaic ninh gorngv jien fouv naaic mbuo zoux horpc nyei sic naaic mv zuqc gamh nziex. Dangh mbuo niouv cie nor, niouv duqv longx nyei jiex ndau naaic, buatc janx yiem ndau dangv jienv jauv mbuo daaih haaix nor daaih deix niouv siepv nor jiex haaix hnyouv liou dangh oc. Naaic haaix nyungc daaih hnangv nor. Dangh mbuo buatc nyei ziex nyungc naaic, mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh gauh fai zuqc zoux nyungc zeiv yiem naaiv naaic. Weic Tin-Hungh nyei en mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo duqv bungx nqoi. Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz, yiem mienv, yiem hanc nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo duqv bungx nqoi liuz heuc mbuo mv dungx dorh mbuo ganh aengx mingh zoux zuiz nyei nouh nzunc. Mbuo zuqc longc bungx nqoi nyei leiz daaih fu-sux Tin-Hungh, longc bungx nqoi nyei leiz daaih zoux nyungc zeiv bun taux dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv zoux bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, weic Tin-Hungh nyei en mbuo oix zuqc mbuoqc hungh jaa. Mbuo duqv bungx nqoi mienh mbuo za'gengh longc mbuo nyei maengc zoux longx nyei sic. Sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc benx longx jiex nyei baeqc fingx yiem naaiv lungh ndiev oc. Mv horpc zuqc mienh hatc. Deic-bung waaic deic-bung naaic ninh mbuo hoic sienx Tin-Hungh mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei njang aengv zuqc ninh mbuo. Mv baac se gorngv gan longx Tin-Hungh nyei deic-bung naaic ninh mbuo horpc zuqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc benx longx jiex baeqc fingx, benx kuv baeqc fingx. Da'nyeic nyungc oc, yiem wuov da'nyeic zaang 18 yiemc taux 25 yiemc, weic Tin-Hungh nyei en mbuo oix zuqc mbuoqc, oix zuqc mbuoqc gong-ziouv hnangv nouh nyei mienh mbuoqc ziouv nyei mienh. Bide ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv taux mbuoqc zoux gong-ziouv fai biauv-ziouv nyei mienh. Meih mbuo zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei ziouv yaac taaih ninh. Maiv zeiz kungx mbuoqc hnyouv longx hnyouv ndaauv deix hnangv, liemh doqc wuov deix oix zuqc mbuoqc. Meiv Guoqv deic-bung naaiv gauh fatv zuqc oc. Zinh ndaangc ninh mbuo naaic zoux nouh naaic, yie gorngv deix eix leiz oc, zoux nouh mienh naaic yiem deic-bung naaic mv zeiz gorngv hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor mienh zorqv meih daaih maaic zoux nouh, mv zeiz. Zoux nouh naaic camv nyei, meih ganh maaic meih ganh mingh oc. Weic zuqc yie mbuo yiem mv jiex oc, yie mbuo zuqc mingh tengx meih zoux nouh. Zorqv meih zoux nouh nor, meih nzie jienv yie mbuo hmuangv doic bun yie mbuo zoux mbu'ziex ziex hnyangx nor, bun yie mbuo maaih nyanc. Ninh mbuo ganh yiem mv jiex nor, ninh mbuo maaic ninh mbuo ganh mingh fai liuz ninh mbuo mv maaih nyaanh nor, ninh mbuo maaic ninh mbuo ganh mingh zoux nouh bun mienh tengx mienh. Maaih deix naaic duqv ziouv longx nyei ziouv, maaih deix naaic maaic zuqc ciouv nyei ziouv hoic ninh mbuo. Mv baac naaic meih ganh maaic meih ganh mingh oc. M'daaih hnangv i gitv lungh ndiev nor mbuo zoux gong nyei mienh naaic, duqv longx fai duqv ciouv naaic, meih ganh ginv mingh zoux norm gong. Se gorngv maaih dauh gong-ziouv ciouv fai longx oc, Tin-Hungh heuc mbuo gorngv oix zuqc mbuoqc dauh mienh, weic zuqc meih ginv mingh zoux naaic. Meih laengz mingh zoux naaic oc. Hungh hec nyei bun mbuo, se gorngv mbuo nyei ziouv, mbuo nyei gong-ziouv laaic longx nyei bun mbuo nor, mbuo yaac zoux gong gauh jorm jiex, gauh longc hnyouv jiex. Mv baac Ging-Sou gorngv liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc ninh mbuo, weic zuqc mbuo ginv oc. Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo ginv zoux jienv, ninh mbuo maaih dauh gauh hlo deix mbuo, mbuo nyei supervisor, mbuo nyei manager gauh hlo deix mbuo, gorngv nyauv hoic mbuo fai oc. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo, weic zuqc mbuo zoux ninh mbuo nyei gong-nouh fai gong-bou nyei mienh. Ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo nzengc-nzengc naaic, mbuo zoux nyei gong naaic, gong-ziouv fai naaic, fai gorngv mbuo zoux nouh fai zoux gong-ziouv nyei mienh, Nouh naaiv nor benx muangx oc, mv baac benx gong-nouh naaic daaih yietc nyungc fih hnangv nyei. Hnangv mbuo zoux employee, employer, ninh mbuo zoux hlo naaic hnangv daaih hnangv nor. Liuz mbuo tengx ninh mbuo zoux gong naaic, mbuo zuqc buangv hnyouv nyei zoux oc. Se gorngv meih mv buangv hnyouv dongh meih zoux nyei dorngx naaic, meih haih suiv nyei Meiv Guoqv deic-bung naaic. Mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc mbuo zuqc zoux nouh, yie maaic bun meih 5 hnyangx zoux. Meiv Guoqv deic-bung naaic meih zoux haaix ndau baac zorqv meih ginv zoux liuz meih mv buangv hnyouv meih haih suiv nyei. Mv baac zorqv meih zoux jienv ziangh hoc naaic sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Janx nyei waac gorngv mv daan gorngv buangv hnyouv hnangv, mv baac Baulo gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'3 zaang 22 yiemc ninh gorngv, zoux nouh nyei mienh fai zoux gong nyei mienh aah, oix zuqc yiem maanc sic muangx meih mbuo baamh gen nyei ziouv. Maiv dungx kungx dorng jienv ziouv yiem nyei ziangh hoc zoux longx weic bun ninh a'hneiv hnangv. Oix zuqc hnyouv zingx nyei zoux weic zuqc meih mbuo taaih Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo ginv zoux norm gong nor, mv gunv ndongc haaix aqc, ndongc haaix mienh, ndongc haaix hoic, mv baac se gorngv mbuo daaih oix zoux norm gong nor, mbuo zuqc zingx nyei, mbuo zuqc zoux longx nyei weic mbuo taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih deix mbuo nyei gong-ziouv naaic mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Gong-ziouv naaic mv buatc jiex sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo zoux dang yiem naaic. Maiv gunv nzunc baav gong-ziouv waaic, mv baac se gorngv meih mbuo ginv zoux oc, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh yiem mbuo zoux nyei dorngx. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo zuqc mbuoqc mbuo gong-ziouv. Yiem mbuo deic-bung naaic ninh mbuo camv gorx ninh mbuo zuqc zoux nouh nyei mienh. Maaih deix naaic zoux nouh mienh jieqc daaih gong-ziouv naaic doqc gorx bun ninh mbuo mv fungc aqv. Mv baac ninh mbuo diev jienv ninh mbuo zuqc 1 hnyangx jiex hnyangx jiex hnyangx. Bide dorh Yesu nyei nyungc zeiv daaih gorngv oc, mbuo gorngv hnangv naaic zuqc diev naaic maaih haaix dauh zoux nyungc zeiv oc. Bide gorngv Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo gorngv zuqc diev weic haaix nyungc oc? Yesu oc, ninh gorngv Yesu hnangv nor zoux. Yesu oc, ninh zoux doz benx dauh baamh mienh daaih, mv baac mienh hoic ninh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Bide gorngv oc, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Yiem naaiv oc, Bide gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu zoux doz, ninh kungx zoux longx bun mienh hnangv, mv baac mienh hoic ninh. Mingh taux ndaauv mienh zoux doqc ninh, zoux hoic ninh. Mv baac Yesu oc, ninh diev jienv, ninh siouc kouv, ninh benx mbuo nyei nyungc zeiv, bun mbuo horpc zuqc sienx ninh nyei mienh ei jienv ninh zaux-mbiec mienh, zaux-mbiec yangh. Sienx Yesu mienh hnangv nor, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux, mbuo gan jienv ninh mingh. Weic Tin-Hungh nyei zien en mbuo duqv njoux. Weic duqv njoux nyei mienh zuqc zoux cing-nzengc. Zoux cing-nzengc nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv siouc kouv, zuqc mienh zoux doqc. Mv daan gorngv gong-ziouv hoic fai, mbuo yaac zuqc diev. Yiem naaiv aqc nyei Meiv Guoqv deic-bung mbuo laengz zingh nyei maaih ziex nyungc lingc, ziex nyungc leiz tengx jienv mbuo. Gong, zoux gong nyei mienh mv baac maaih lingc maaih leiz nyei, gong-ziouv mv gengh ndongc haaix hoic. Meiv Guoqv deic-bung naaic, meih mv oix zoux nor meih cuotv mingh ganh norm dorngx duqv mi'aqv. Mv baac zorqv meih oix zoux norm dorngx meih zuqc mbuoqc ninh mbuo, zieqv duqv ninh mbuo. Bide dorh I^saa^yaa Sou daaih gorngv oc, weic zuqc hnyouv ninh gorngv, Giduc maiv baamz jiex zuiz, ninh zuqc mienh gorngv doqc, yaac maiv longc waac dau. Mienh bun ninh zuqc kouv, ninh yaac maiv gorngv oix jaauv siouh. Ninh zorqv ninh nyei sic jiu bun Tin-Hungh, dongh baengh fingx nyei siemv wuov dauh Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 22 taux 23 oc. Mbuo mbuoqc mbuo nyei gong-ziouv, mbuoqc mienh oc, ziex nzunc ninh mbuo zoux daaih mv baengh fim bun mbuo, mv baac mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh hoic, zuqc gong-ziouv ziex nyungc hoic fai oc. Yesu ninh nyei nyungc zeiv ninh gorngv ninh dorh mingh ninh mbuox Zaangc Diex, ninh mv jauv haaix nyungc win, mv zoux haaix nyungc doqc. Yie buatc maaih ziex nyungc oix zanc ninh mbuo gorngv taux Janx, ninh mbuo gorngv taux oc, Janx aqv, nyungc-nyungc mbuo buatc mv ndau biauv naaiv maaih deix Janx ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo yiem oc, ninh mbuo cuotv nor, Janx zunc ninh mbuo cuotv nor, ninh mbuo mborqv waaic nzengc, zoux ziex nyungc, dang caeqv nzengc, douz caeqv nzengc, zungv zuqc longc ga'naaiv, njorh koi nyei ga'naaiv la'haaix haaix nyungc mv baac mv maaih jienv mv baac dorh nzengc. Mbuo zuqc mienh gorngv doqc zoux kouv mv baac mbuo zuqc jiu bun Tin-Hungh tengx mbuo. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, se gorngv mienh gengh ba'laqc hoic mbuo oc, mbuo mv oix norm gong nor, mbuo haih suiv nyei. Ih gitv nor gengh gauh aqc deix mv baac zinh ndaangc mbuo gauh hungh hec suiv. Da'faam nyungc gorngv taux da'yietv mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc mbuoqc mbuo nyei gong-ziouv. Da'faam nyungc oc, weic Tin-Hungh nyei en mbuo zuqc mbuoqc laanh mbuoqc laanh. Mv baac lengc jeiv gorngv taux njaaux taux gorngv auv oix zuqc mbuoqc nqox. Gorngv nqox hnangv nor zuqc taaih ninh ganh nyei auv. Ging-Sou yiem wuov da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, meih mbuo zoux auv nyei mienh aah, fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Zoux auv nyei mienh mv zeiz gorngv mbuoqc ganh dauh mienh m'jangc dorn oc, mv baac zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Baulo gorngv, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah, meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc taux 22 yiemc. Baulo gorngv nyei eix leiz fai gorngv emphasis naaic, ninh gorngv naaic mv zeiz gorngv zoux auv mbuoqc nqox. Yiemc Ging-Sou naaic ninh mv zeiz njaaux taux naaic gauh camv oc. Ninh nyei domh hoc-dauh naaic ninh mv zeiz gorngv taux zoux auv mienh oix zuqc mbuoqc nqox. Mv zeiz gorngv njaaux taux auv mbuoqc nqox, mv baac gorngv taux gorngv duqv mbuoqc mienh, duqv mienh mbuoqc meih nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Zoux nqox nyei mienh meih oix zuqc hnangv haaix nor. Meih buatc nduqc yiemc Ging-Sou ninh gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc nqox liuz, nqa'haav ga'ndiev ninh njaaux taux zoux nqox mienh zoux ziex nyungc nyei. Zoux nqox mienh oix zuqc hnamv ninh auv, zoux nqox mienh oix zuqc taaih ninh auv. Duqv mienh mbuoqc nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh gorngv jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv oix zuqc hnangv nor mbuoqc nqox. Yiem maanc sic oix zuqc mbuoqc ninh nqox hnangv nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Nor mbuoqc caux hnamv oc, bun mbuo mangc taux naaiv. Se gorngv nqox maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh nor, hnamv mbuo jiu-baang mienh, hungh hec gorx bun ninh auv mbuoqc. Zoux auv mienh gengh oix zuqc mbuoqc nyei oc. Se gorngv nqox hnamv ninh mbuo hnangv Tin-Hungh hnamv jiu-baang mienh nor, naaiv jienv nyei ninh gorngv hnamv ganh nyei auv, yaac mv zeiz gorngv hnamv mienh oc, ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Yiem Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'cietv yiemc, meih mbuo zoux nqox nyei mienh aah, oix fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'cietv yiemc hnangv nor. Se gorngv nqox naaic hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, hiuv duqv hnamv ganh nyei auv, hiuv duqv taaih ganh nyei auv, maaih haaix nyungc longx nyei auv mv hiuv duqv gorngv oix zuqc mbuoqc ninh ganh nqox? Naaic mv nangc oc. Naaiv yietc nyungc jienv oc. Mv baac maaih haaix dauh auv gengh haih mbuoqc ninh nqox nyei, mv baac maaih haaix nyungc nqox mv hiuv duqv hnamv ninh ganh nyei auv, buatc ninh auv ndongc naaiv mbuoqc ninh. Zoux nqox nyei mienh oc, ninh gorngv taux zoux nqox nyei mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc siev ninh ganh nyei maengc weic ninh ganh nyei auv. Baulo gorngv jienv nyei naaic hnangv nor, mbuoqc nyei mienh se gauh longx deix zipv mbuoqc nyei mienh. Yie mv hiuv duqv hnangv naaiv gorngv duqv mbuoqc mbuo, mbuoqc nyei mienh naaic gauh longx deix zipv mbuoqc nyei mienh. Hnangv gorngv bun nyei mienh gauh longx deix zipv nyei mienh. Hnangv nor Ging-Sou gorngv bun nyei mienh duqv fuqv gauh longx deix dongh duqv zipv nyei mienh. Mbuoqc nyei mienh se gauh longx deix duqv zipv mbuoqc nyei mienh. Camv nyei oc, mbuo zoux nqox mbuo gorngv, O, yie kungx oix mienh mbuoqc yie, oix mienh mbuoqc yie fai mv zeiz oc. Mv baac mbuo bun mbuoqc naaic gauh yaauc jiex. Mbuoqc mv joux waac naaiv yietc nyungc naaic ganh nyungc nyei oc. Mv zeiz hnangv aapv wuov nyungc. Mbuoqc nyei eix leiz naaic yietc nyungc ganh nyungc nyei, mv zeiz aapv oc, weic zuqc mv joux waac mbuoqc naaiv hnangv baeng nyei waac fai. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mbuoqc naaiv yiem wuov zinh ndaangc naaic zoux baeng nyei mienh. Zoux baeng mienh naaic ninh mbuo mv zeiz, maaih nyungc naaic, meih mv aapv ninh mbuo, meih zoux baeng naaic meih ginv mingh, janx nyei waac hnangv nor, ginv mingh mbuoqc wuov dauh baeng-ziouv. Zien-zien nor meih daaih zuqc mbuoqc nyei lorqc, zoux baeng naaic. Meih weic zuqc meih ginv zoux baeng, meih daaih zuqc ginv mbuoqc meih jien hlang nyei jien oc. Mv baac naaic meih ginv, meih ginv muangx, ginv ei. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc zoux bouh bieiv, janx nyei waac gorngv oc. Zoux bouh bieiv, zoux nyungc zeiv dorh ganh nyei auv. Wuov nzunc hnoi nor ninh mv daan hnangv, Ging-Sou gorngv ninh hnamv, ninh taaih. Se gorngv nqox hnangv nor zoux, nqox zoux gong horpc nyei nor, bun ninh nyei auv hungh hec nyei mbuoqc ninh, taaih ninh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv hnangv nor, weic zuqc se gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux nor, i dauh ninh mbuo duqv ningv oc, fai duqv zingh nyeic, ninh mbuo daux gaux nyei jauv. Weic zuqc oix zuqc taaih auv weic zuqc ninh mbuo caux meih duqv Tin-Hungh nyei fuqv fai duqv Tin-Hungh nyei en ceix fih hnangv. Mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en oc, weic zuqc mbuo duqv njoux. Duqv njoux mienh zuqc zoux cing-nzengc. Duqv njoux mienh zuqc mbuoqc, mbuoqc hungh jaa, mbuoqc jien fouv. Zoux auv mienh zuqc mbuoqc nqox. Duqv mbuoqc nyei mienh oc, gauh longx deix naaic bun mbuoqc, duqv zipv nyei mbuoqc mienh. Naaiv jienv nyei gorngv taux oc, zoux auv mienh, zoux nqox mienh jiu tong oc. Yie nor yie naaiv seix zaangc naaiv maaih nyungc aqc jiex bun zoux jangc dorn nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo, yie nor aqc nyei, mv daan gorngv naaiv hnangv. Se gorngv mbuo zoux auv mienh mbuo mv mbuoqc mbuo nyei nqox oc, nor aqc duqv bun ninh mbuo gengh jangc dorn nyei gong naaic hnangv nor. Mv daan gorngv mbuoqc fai taaih naaic benx yietc nyungc ninh mbuo jienv nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie nor mbuo nyei auv naaic, se gorngv mbuo buatc mbuo auv mbuoqc mbuo nyei nqox, mbuo taaih mbuo nyei nqox naaic, yietc nyungc bun ninh mbuo longx nyei, yaac gauh hungh hec bun ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei auv. Weic naaiv ninh gorngv mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh, mbuo zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor. Ninh gorngv auv yaac zuqc taaih ganh nyei nqox. Yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 33 yiemc, Baulo gorngv auv oix zuqc taaih ganh nyei nqox, mv baac nqox oix zuqc hnamv. Gorngv taux gorngv weic Tin-Hungh nyei en mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh, mv baac lengc jeiv auv zuqc mbuoqc nqox. Naaiv mv haih gorngv taux nor lorqc, mbuoqc naaiv. Yie nor se gorngv mbuo mv ginv mbuoqc oc, yiem mbuo nyei hmuangv doic fai yiem mbuo zoux nyei gong, nqox mbuo mv ginv zoux bouh bieiv yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo mv gengh zoux duqv benx m'jangc dorn oc. Gorngv taux naaiv maaih m'jangc dorn wuic, mv lauh oc, maaih m'jangc dorn wuic oix mbuo yietc zungv mingh zoux m'jangc dorn mienh haih hiuv duqv janx waac, weic zuqc mbuo hiuv duqv hnangv nor gorngv benx m'jangc dorn nyei mienh. Yie nor mbuo zinh ndaangc mbuo gorngv benx m'jangc dorn mienh nor zoux naaiv zoux naaiv zoux wuov oc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv se gorngv meih benx m'jangc dorn, mv gunv gorngv mienh ceng meih benx m'jangc dorn nyei mienh oc, mv baac meih ganh mv hiuv duqv hnamv meih auv, taaih meih nyei auv, korv-lienh meih nyei auv, yiem meih auv nyei m'zing nor, meih mv benx zien m'jangc dorn oc bun ninh. Mv gunv mienh ndaaih haaix ceng meih mv baac mv maaih jaax-zinh bun ninh. Liuz nor se gorngv meih auv mv mbuoqc meih, mv muangx meih oc, mv gunv mienh ga'hlen mienh taaih meih ndongc haaix baac meih mv maaih jaax-zinh bun meih fih hnangv. Sou jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv Yaakopv gorngv heuc mbuox mbuo da'yietv nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Yaakopv Sou da'feix zaang da'cietv yiemc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor, Baulo heuc mbuo, meih mbuo mbuoqc liuz Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Mbuo laanh mbuoqc laanh liuz nor, zoux auv nyei mienh mbuo zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Mbuoqc se ginv oc, hnangv baeng nor ginv bun ganh laanh mienh maaih hatc maaz gunv mbuo. Maaih ziex dauh ninh gorngv, Yie mv oix bun nyei nqox gunv yie, mv oix bun mbuoqc nyei nqox. Mbuoqc naaiv daaih ninh heuc yie zoux nyei sic mv benx naaiv zeiz oc. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor, ninh siev ninh maengc nor, nyungc-nyungc gox zoux naaic weic hnamv taux auv nyei nza'hmien buonc. Yie hnamv zaaic oc, se gorngv maaih dauh nqox nor, nyungc-nyungc ninh zoux naaic ninh hnamv taux ninh auv nyei nza'hmien buonc, haaix nyungc longx bun ninh auv, haaix nyungc haih tengx duqv ninh auv, haaix nyungc bun ninh auv bun maaih gauh orn-lorqc hnangv. Maaih nyungc nqox hnangv nor zoux bun nyungc auv nor, maaih haaix dauh auv mv oix mbuoqc ninh nyei nqox. Mv baac Tin-Hungh njaaux taux hnangv naaic, i hmuangv naaic haih hnangv nor nyei. Se gorngv nqox zoux nyei sic oc, kungx hnamv taux auv nza'hmien buonc hnangv. Haaix nyungc longx bun auv, haih taaih auv nyei sic, haaix nyungc dongh haih hnamv nyei auv, hnamv hnangv ninh ganh nor, dongh nyungc auv oc, maaih nqox ndongc naaiv hnamv, maaih nqox ndongc naaiv taaih, ninh fungc mv oix ginv muangx ninh nqox, mbuoqc ninh nqox. Hnangv nor nor, haih maaih horpc fim dongh eix. Naaiv mv zeiz aapv oc, mbuoqc naaiv mv zeiz aapv, meih ganh zuqc ginv. Yaac fih hnangv nyei, hnamv mv zeiz aapv oc, mv baac zuqc ginv hnamv. Weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux, duqv njoux mienh zuqc zoux cing-nzengc hnangv Yesu nor cing-nzengc. Yaac oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc mbuoqc mbuo nyei hungh jaa jien fouv, oix zuqc mbuoqc mbuo nyei gong-ziouv. Weic mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo zuqc mbuoqc mbuo deic-bung ziouv. Weic mbuo zoux gong oix zuqc mbuoqc gong-ziouv. Weic mbuo dorng jaa mbuo zuqc maaih laanh mbuoqc laanh. Mv baac lengc jeiv zuqc maaih dauh mbuoqc dauh, mbuo nyei auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc nqox. Naaiv se gorngv mbuoqc zoux meih gauh aiv mv zeiz oc, gauh faix, nqox hoic mv zeiz. Maaih deix auv ninh gorngv, yie maiv doic mbuoqc ninh lorqc, mbuoqc ninh naaiv daaih ninh gunv yie hoic yie mv zeiz oc. Mv baac se gorngv nqox hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh hnamv jiu-baang nor, siev ninh nyei maengc, hungh hec gau bun mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox. Hungh hec gau mbuo bungx hnyouv mbuo nyei nqox weic zuqc nyungc-nyungc ninh zoux naaic longx nyei sic bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo nyei mauv naaic hnangv nor, mbuo taaih mbuo nyei auv, hiuv duqv mbuo nyei auv gauh mau, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv. Mbuo zuqc zoux bouh bieiv dorh mbuo nyei auv. Ninh zieqv duqv gorngv, ov, hnangv nor nor, nyungc-nyungc ninh zoux nyei sic naaic weic longx nyei bun yie, ninh hnamv taux yie nyei nza'hmien buonc. Wuov nzunc hnoi hnangv nor nor, auv hungh hec nyei ginv mbuoqc ninh ganh nqox. Ninh zoux nyei sic naaic longx nyei, mv gunv ninh mv bieqc hnyouv, mv baac ninh heuc zoux naaic zoux aqv. Ninh mv zuqc cai nyei. Se gorngv meih zoux auv mienh, meih zuqc cai gorngv meih nqox naaic hnangv nor zoux naaic, hnamv longx nyei bun yie fai, niv naaic ninh zoux daaih longx nyei sic bun yie fai? Se gorngv ninh yietv jiex gorngv hnangv nor cai nor, ninh mv haih mbuoqc meih, weic zuqc ninh mv hiuv duqv gorngv meih gengh hnangv nor ziepc zuoqv bun ninh. Yiem E^fe^so Sou da'5 zaang hnangv nor, jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Tin-Hungh, zoux auv mienh zuqc hnangv nor mbuoqc nqox. Ging-Sou ninh gorngv fu'jueiv hnangv nor mbuoqc diex maac, zoux nouh nyei mienh hnangv nor mbuoqc ninh mbuo gong-ziouv. Weic haaix nyungc? Weic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv zoux weic zuqc ninh mbuo puix duqv fai zic duqv oc, mv baac mbuo zoux weic zuqc naaiv se muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh nyei lingc hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, weic Tin-Hungh nyei zien en, mbuo zipv duqv ninh nyei en oc, da'yietv nyungc mbuo duqv njoux. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Da'faam nyungc mbuo zuqc mbuoqc yiem naaiv deic-bung, mbuo mbuoqc hungh jaa. Mbuo zoux gong mienh mbuo zuqc mbuoqc gong-ziouv. Mbuo dorng jaa mienh mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh yiem hmuangv doic. Naaiv nyungc jienv nyei oc. Janx nyei waac gorngv horpc fim dongh eix fai horm ninh yiem biauv naaiv hnangv nor. Yiem naaiv seix zaangc naaiv yie gorngv oc, Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv, Tin-Hungh daaih weic bun mbuo duqv ziangh maengc, yietc liuz nyei maengc. Zorqv mbuo maaih hnangv nor mbuoqc nyei jauv oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv benx tin-dorngh yiem naaiv baamh gen bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv hnangv nor maaih nyungc horpc fim dongh eix oc, baamh gen benx deic nyuoqc bun mbuo. Hnangv naaiv diev kouv mbuo zuonv duqv taux tin-dorngh. So yietc nyungc jienv nyei bun mbuo, mbuo haiz laanh laanh mienh ginv oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv ginv hnamv mbuo, mv ginv taaih mbuo, mv baac mbuo zoux auv mienh mbuo haih ginv mbuoqc. Mv gunv gorngv mbuo nyei auv mv mbuoqc mbuo, mv baac mbuo zoux jangc dorn mienh mbuo haih ginv hnamv mbuo nyei auv, taaih mbuo nyei auv, hnamv taux ninh mbuo nza'hmien buonc. Zorqv mbuo hnangv nor zoux mbuo ganh nyei gong aac, laanh laanh mienh zoux ganh gong nor, mbuo mangc mbuo nyei jiu tong nyei jauv yienc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx haic. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai. Yiem naaiv seix zaangc, Ziouv njaaux jienv yie mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Yie mbuo zoux gong mienh, Ziouv njaaux yie mbuo gorngv hnangv nor zuqc mbuoqc yie mbuo gong-ziouv. Ziex nzunc yie mbuo maaih ziex dauh mienh zoux gong nyei mienh maaih gong-ziouv mv benx, mv baac Ziouv bun yie mbuo haih nzie jienv, bun yie mbuo yiem naaic zoux dang. Meih nyei qaqv, meih nyei en bun yie mbuo haih yiem naaic mv daan gorngv zoux dang hnangv, mv baac yiem naaic corc haih zoux duqv gong daaih tengx yie mbuo hmuangv doic. Tov Ziouv tipv qaqv tipv za'eix bun yie mbuo oc. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv maaih ziex dauh lengc jeiv zoux auv nyei mienh, ninh mbuo zuqc zoux gong kouv yiem ga'nyiec biauv nyei gong, mv daan hnangv, yaac yiem biauv zuqc zoux ziex nyungc biauv gong. Zaangc Diex, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh nzie jienv bun qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo zuqc hoic nyei jauv, zuqc gong-ziouv fai ni, zuqc gong-doic fai ni, zoux hoic nyei jauv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo yaac hiuv duqv dingc gorngv yiem naaiv seix zaangc yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, mv baac yietc nyungc yie mbuo hiuv duqv dingc, yie mbuo mangc dingc Ziouv nor, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac oc. Zaangc Diex, yie mbuo nyei seix zaangc, yiem naaiv seix zaangc yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo hnangv nor zoux, nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc zoux nyei. Ziouv fiev jienv naaiv Ziouv nyei waac, gengh bun yie mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ei jienv Ziouv nyei waac gengh duqv Ziouv nyei fuqv. Zaangc Diex, deix baav fuqv dongh mv zeiz dongh yie mbuo baamh mienh hanc nyei, mv baac dongh fuqv dongh yie mbuo dongh Ziouv ceix bun nyei. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.